Sabi, etia ready kuri ase man sob. Gari bitor te saman dali di ase man. Gari tu charta ase, Eeco ekta aru etu phale bi Bolero ekta. Aru etu tu church la gari ase, Bumeinok laga, aru etu car ekta, Maruti Alto, etu bi ekta ase, aru bishi bhag tu bike para bi jabole ase. So many na ase. Eman ready kuri ase etia. Saman khan packing kuri di ase. So, etia man pray kuribo karne bitor te ghusi kena ase. Hello family members, once again welcome back another new video. Aji aman Jaboka Baptist na, aman Jaboka Bumeinok khan tu Arunachal te in Longding district te Sinio Busti te aman jai na ase. Kila koile aman Jaboka Bumeinok la tate Sinio Bumeinok logot te youth director karne thakibo karne tahan mangi na ahise. To etu karne tai ke pongchabole aman busti para Sinio Busti te pongchabole aman jai na ase. To etia Longding te pongcha kena aman rest kuri ase. Olop time lage. To like 2-3 kilometer ase etia Longding pongchibole. To with my wala team, aman Bumeinok khan na, sorry. Sabi, etia. Etu tu bishi dukh pai ase koise, aro etu duita tu hoi ase, kanda bi kandi ase, vomit bi kuri ase, aro etu tu humai ase, aro etu tu selfie lobo karne bohi ase, aro etu tu rest kuri ase kokai tu. Malir. Most handsome boy etu ase de. Hi. To age te moi koa tu aman busti la youth director karne Sinio te loi jabo koa tu etu ase kokai tu. Moi la cousin brother ase tai. Etu ase de. Sabi. Etia aman rest kuri na view te sai ase. Ekdam bhal ase na. Eman bhal ase view. Aro moi la kokai, bhai, buni, didi, aro ma, baba sob, aro ama la pastor, ama sob bohi na ase, rest kuri ase. Etu sabi, view tu ekdam bhal dikhi ase. Bishi dukh paise, to etia aman rest kuri ase. Sabi. Etu phale jabole ase. Etia bi Longding pongchibole olop 2-3 kilometer ase. To aman rest kuri na bohi ase. Etu tu choir master ase, gana kokai. Gana kokai ase. Hoi, aro sabi, ma khan ase. Finally, etia aman koa nisna aman de Sinio Busti pongchi ase, etu aman de rest kuri ase sabi. Rest kuri na juice khai ase aman sob. Etu sabi, juice khai ase aman. Etu khan ase Sinio manu khan tu. Bhal para bi log pa nai, piche te log kuri na apni khan ke moi la viewers khan ke bhal para dikhai dibo. Hello family members, etia apni khan ke koa nisna aman Sinio laga church pongchi kena aman yate church compound te aman olop rukhi ase church khan sabo karne. Etu ase eman dangor church sabi, ekdum sundur ase sabi. Etia aman sob rukhi kena church khan sai lobo. Etu ase sabi, Sinio Baptist Church koina ase sabi. Etia Silver Jubilee na. To etia koa nisna bhitor te jai na dikhai dibo. Tahan la church bhitor kina ase koina jai ase bhitor te. Etu sabi. This Sinio Baptist Church building is dedicated to the glory of God on 30 November 2022 te dedicate kurise tahan by, dedicated by Mr. Honman Wangchan, Executive Secretary, Wancho Baptist Church Associate koina ase, aro impress of Mr. Benlai Lukham, Pastor, SBC, District Longding, Arunachal Pradesh koina ase sabi. To, etia kon ase sabi bhitor tu. Wow. Eman sundur na. Wow. Wow. Eman sundur. Sinio Baptist Church la bhitor sabi. Eman sundur na. Moikhan etia yate pray kuribo karne ahi ase. Etu ase Sinio Baptist Church New Youth Director koina aji aman program through wala banner tu etu ase. Etu ase church bitor tu ekdam sundor na. Eman bhal ase na. Sabi. Koi thaka etia moikhan youth director la ghor pongchise. Youth director la ghor etu ase de, notun tahan banai dia na. Aji tahan complete kuri dise. Ena hoina bhabnai nai aji aman yate ena pongchibo koina, aro yate Longding district te, Wancho area te, Siniu bosti aman dikhibo koina sapna bi dikhai nai aro bhabna bi kora nai toh. Koa nisna aji aman te Isor para rasta khuli dia karne, Isor para rasta khuli dia karne, friend, moi la kokai tai aji yate Siniu bosti te tai youth director karne ahina ase. Toh etu ase church tu. Toh aman yate pongchi kena tai la ghor khan aman etu khan Siniu bosti khan aman visit kuri ase sabi. Niche le aro sabi. Aman tahan la bosti te visit kurina aman sai ase. Sai, piche te bi moi la friend khan, tahan photo khichibo karne na. Etu ase church tu, sabi, eman sundor ase. Sabi, etu ase de, Siniu bosti tu. Etu ase youth director laga ghor tu. Chal, moi bitor te jaina dekhai dibo. Takhan kina kina banaise koina. Etu ase bitor tu. Etu tu common room ase, aro yate bi ekta room ase, sabi. Eman saman ani kena rakhi kena ase. Aro etu bi yate bi ekta room ase, eman bhal tahan ena ekdam bhal para sundor para banai kena na, tahan ena aman karne ready kurina paise. Aro etu tu koile choka ase, sabi. Etu khan tu choka ase, sabi, eman bhal banai kena. Sabi. Wow, jaga tu ekdam bhal dikhi ase de. Church la compound khan bi ekdam sundor ase. To etia aman tu pura Siniu bosti la pura jaga khan aman visit kuribole, Siniu bosti te visit kuribo aman berai ase. Sabi. Etu piche phale bi ase aro aman wapas opor te jai ase bosti khan sabole. Ya, ya. Mon up to uthi kena bishi dukh paise. Saas lobi na para hoise. Ai, ai, ai. Etu age te thaka khan te khetai khetai na bishi dukh paise. Etu sabi pura custom te ghor ena banai tahan. To Wancho la ghor tu ena banai ase. Chimongo. Man hapu photo a. Photo ma man dan bu. Hai, hai, hai. Man up te uthi kena saas lobole bi na pare na bishi dukh pai ase. Age te thanda hua karne jacket lagaise, up uthi na toh bishi dukh paise. Piche te bi manu bishi ase, aha nai. Iman tak ke nohoi, aro bishi aha nai ase. To aji aman Siniu bosti khan te visit kuribole aman berai ase sabole jaga jaga te. Sabi. To guys, moi la video sai na apni khan interesting hoi thakibo pare koina moi hope kuri ase, aro notun manu para sai ase koile morom para subscribe kuri dibi aro likes bi kuri dibi aro share comments kuri dibi koina etu bi janai di ase. And thank you so much. Aji tak moi ke kiman jun para support kuri na, kiman jun para subscribe kuri na aise, etu khan te moi bishi dangor thanks. Thank you for that. Bishi khushi paise etu khan te. Aji toh ekdum dukh pai ase. Aman etu bosti te, aman bosti la manu tu etu Longding district te Siniu bosti te aman youth director loi jabo karne aha la ase toh. Etu karne sabi bishi dukh pai ase moi la friend khan piche. Hello, I'm so tired, yeah. Oh, really? Oh, yeah, I'm You are so tired. Ah, yeah, yeah. I think you are not tired, but yeah, bishi dukh paise na? Bishi dukh paise. Oh, chokra. Ki hoise? Bishi dukh paise, oh. Bishi dukh paise na? Aru aji yate aman bhabna nokura nisna aman yate Seneo te pongchise to apni khan ke kina lagi ase? Ekdam khushi, ekdam bhal. Khushi na? Ekdam bhal. Excited na? Excited. All right. So what of you? Moi tu ketia dikhibo na bhabi thakisile, aji dikhise, bishi khushi paise. Bishi khushi paise na? Bishi khushi paise. Bhabna bi kurai nai na? Sabi? Apu ase, Apu log kuribo aman handshake loi ase. Apu, mai mete aisha? Mai mete. Mai mete lo. Yo. Mai ba. Grandfather. Apu log kurina. Hello. Kina lagi ase, dukh paise nai? Guys, please subscribe the channel. Olop olop man tu pai ase, hoile bi iman tu nai, bhal hi ase, rasta bi bhal ase na, etu karne. Etu duita tu koile aman Pumulok la pastor ase etu, aro ekta buinu ase. Woman pastor. Woman pastor na. So guys, etia aman etu opor te sawole jai ase, etu ghor te. Hello guys, etia apni khan ke koa nisna bhitor te ki ase etu ghor te koina moi apni khan ke koise dikhai dibo na, to aji apni khan moi dikhai dibo. Etu bhitor te ki ase koile ekdam cute idea na, ekdam bhal idea. Apni khan bi etu idea use kuribo paribo. Iman dangor ghor banai kena tahan yate pani sabi, iman dangor ghor banaise tahan, aro ghor banai kena yate jama kure pani. Aro etu jama kura tu koile pipe pra niche te loi jai, pipe pra niche te loi jai kena etu dangor dangor la tanki te jama kurina tahan etu ghor ghor te pipe loi kena bhag kurina tahan ena loi jaise. To etu dangor tanki bi moi apni khan ke dikhai dibo, guys. To etia moi dikhai dibo koa nisna apni khan ke dikhai di ase, sabi. Ekdam iman dangor, tahan iman dangor tanki banai kena pipe sabi. Etia ghor para join kurina pipe yate para loi kena tahan yate pani giri de. Etu pani gira tu koile tahan ghor te bhag kurina loi pipe para, etu ase. To aru bi bhal bhal jaga khan apni khan dikhai dibo. So etu ase de ghor tu, iman dangor ghor banai kena tahan pani loi kena ana na sabi. Aru etu ase niche la tanki tu, iman dangor tanki ghor etu ase. Etu ase de tanki dangor tu na, yate jama kure tahan pani tu, ena hoina tahan ghor ghor te loi de sabi, pipe bi. Etu sabi, pipe bi enaka join kurina tahan bitor te loi kena ase. Etu sabi, etia moi koa nisna bitor para ena olai tahan aro ena hoina sabi, ghor ghor te enaka tahan loi kena rakhe de. Etu sabi de, iman dangor tanki na tahan. Sabi, pani yate para loi. Etu sabi, etia bi jungle jungle jai ase aman niche te. Niche mein lama lam jaisa. Nai ya, bosti ase to jungle jungle birabole olai ase aman tu. Sabi. Aiya, etia tu berai berai na ghor osor hoi ase, pongchibole time hoi jai ase. Aro etu duita dikhi na tu, aiya, bacha khan tu gari chula yat ahi thakibo. Hi. Mathai sa koi. Wow, maile, maile. Mathai sa ko cho. Mathai sa ko. Maile. Nang bole aman. Wow, man bhal. Man cute duita. Aro gari cholai ase tai. Etia tu aste aste church te pongchi hoi jai ase, pongchi jabo etu tu. Etu sabi, etia tu Wancho tribe, Wancho manu khan tu ghor ena banai de sabi. Sabi. Ghor ena banai de. Ekdam easy bhabna nokoribi, bishi hard ase. Sabi, ghor banai ase, etia complete hoinai tahan. Aro etu la opor te tahan tongku pata dalibole ase. Sabi. Church tu etu ase. Ye sabi tu.